Hot, chiteng. Hot, tasong di. Mana lagi? Nelitum non anta ladak thana along si dolang. Itum nangkok athe bai lahelo, nelitum non tovar atum tame, nungwe atum. Palin parlo, palin parlo, besok kita mana? Laso di statement laso. Mana pun sama itu laso tebak kali dia ni. Sudah ada tu pakai pakai. Kata buat lah. Saya tu dia sikit. Adim ri nang pulo mati. Ei, plok pameno, ei. Kali plok pameno. Arong do mati, lahai ke isi arong do, isi arong do mati. Direct nangpakomjok, lahai ke authority abim mati. Sob phan kelang ya join lo lagi. Rong asar ason helo ma? Rong asar ason helo ma? Rong asar ason helo ma? Rong asar or dura ason helo ma? Jakong thura helo ma? Terang arong aman bipilo. Terang arong aman bipilo. Arso dan sali. Chethan pame nang ke la. Committee along vang nang mati aron lake. Chiklemre bateng lo mati, non ta kopilo te ke disturb lo thai dolang. ke, bang hako pen claim tangte ke. Lahai claim le nangnelo mati. Lahai disturb nang le nangnelo ke. Pura si claim lo, pura si claim lo, dove tangte le. Dopo dak ke pilo kavedet ko. Dak ke dopo, Rongker Soksi amonit, Rongker, dak ke dopo. Direct to the Lahai ke pini re nangne mati, lahai ke pilo issue ra. Non le patta hini lo. Hor jun ling jun ling si bang do. Hello. Development kopi development si, kopi development de Rongseng ra ke. Development Rongseng helo ma. Rongseng development ma. Sport committee pu sports khela nangji mati. Village committee kali mati lage. Kopi development kiba si Rongseng de lonte. Aron konat lake chok ke. Na develop. Development pu konat a development ante la. Rongseng de ke aron libu. Lason helo ma rong asar ke. O jok chedelo. Rong asar ke lason kali. Isi aron nam. Aman apeng do mati la. Aron nam. Osomar TV kong er so ason. Osomar ke lahai ke no pa yo. Lale, lale phida yo la ni ki mai. Ai wai, hor phida lo. Ai wai phida. Ale velo la. Photo click, photo click, photo click. Photo click, photo click. Kali photo click. Tapi na, photo click. Matung yang ni. Chepang samo de, Tisso samo. Non chepang samo. Hoi. Hoi, chemari. Non chepang samo. Lalo, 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 lalo. Hoi, chemari. Hoi, cheteri. Hoi, lason dei. Mana lagi? Yo, yo, yo. Kena. Komat lason ni? Malo. Hem lo nang disturb muri. Sino bo? Nangtum kachipong beleng la. Oi, nangtum ka sika sika mati ko. Nangtum ka kam sika mati ko. Cholo ta la hem ang hem ore na cholo. Nangtum hem mati ko. Hem ore lo, ore, ore, hem ke. Hem mati ko hem ke. Nangtum ke pilo ko ningente. Pilo. Nang ini hajira long le choklo. Oh, long pote posa mana ipo ka? Ide ba nang pipo ko. Mana ipo ka? Tila mal cholo, cholo, cholo. Lahai nangtum alam ko. Cholo, hem alam cholo. Lahai nangtum alam le mati ko. Cholo, cholo, cholo. Kopi te. Sob aphan kelang un-e ajoine lo lagi. Rong asar ason helo ma? Rong asar ason helo ma? Rong asar ason helo ma? Rong asar or dura ason helo ma? Jakong thuram helo ma? Terang arong aman avepinlo. Terang arong aman avepinlo. Chethan pame nangji ke la. Committee along vang nangji mati aron lake. Keklem re bateng lo mati, non ta kopilo te ke disturb lo thai dolang ke. Bang hako pe klem ve tangte ke. Lahai klem re nangnelo mati. Lahai disturb lo re nangnelo ke. Pura si klem velo, pura si klem velo, dove tangte le. Dopo dak ke pilo kavedetpo. Dak ke dopo, Rongker Soksi amonit, Rongker Soksi amonit dak ke dopo. Lahai ke pini re nangne mati, lahai ke pilo issue ra. Non le pata hini lo. Hor junling junling si vang do. Halo, non. Development kopi development si, kopi development de Rongsenger ke. Development Rongsenger helo ma? Rongsenger development ma? Sport committee pu sports khela nangji mati. Village committee kali mati lake. Kopi development kiba si Rongsenger de lonte. Aron konat lake chok ke. Development pu konat development ante la. Rongsenger de ke aron libu. Lason helo ma rong asar ke? O chok chedelo. Rong asar ke lason kali. Isi aron nam. Aman apeng do mati la. Osomar TV kong-er so ason. Osomar ke lahai ke. Lale, lale phila yo, lale phila yo. Ai, wai, hor phila lo. Ai, wai, phila. Photo click, photo click, photo click. Photo click, photo click. Kali photo click. Tapi na, photo click. Matu mo yang ni. Chepang samo de, Tisso samo. Non chepang samo. Hoi. Hoi, chemari. Non chepang samo. Lalo, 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 lalo. Hoi, chemari. Hoi, cheteri. Hoi, lason dei. Mana lagi? Yo, yo, yo. Kena. Komat lason ne? Nangtum kachibong beleng la. Nangtum kachibong beleng la. Cholo ta la hem ang, hem ore dena. Itum hem ati ko. Hem ore dena, ore, ore. Hem ati ko lagi. Nang chini, chini, hem ore dena. Pilo. Nang ini hajira longle choklo. Oh, longle pote poisa mane pipo ke. Ante bang nangpipo ko. Mane pipo ke. Tila mal. Cholo, cholo, cholo. Lahai nangtum alam ko. Cholo, hem alam, cholo. Lahai nangtum alam limit ko. Kopi te. Nani pasi nangtum. Kardom, nelitum non anta ladak thana alongsi dolang. Itum nangkok athe bai lahelo, nelitum non havar atum tame isi, nungve ajo tame daksi nelitum pathe-ang ko along thon arrest re pulo tangte. Dak nelitum theklonglo, nelitum amuhan kuben, kuabe pen ketheng, nokpak pen, apak pen ketheng, lapen chenglok, akaprek kaprek ladak hem kechor kaphalangno lahai angton theklong-etlo. Chandra Tokbi puke Karbi Anglong District Committee along ke amei phulo, la-an chot kali, Songja Timung ke KNLF along ta klem abanglo. Lapen Binong Engleng ke sakuri si keklem Electricity Board along, power house along si hapu, Taralangso si alangli sakuri hapu si ketang pusi pu. La-an apar tame Thengbeng Engleng ke aphrang reporter along ta klem un abanglo. Setame alanglitum ari asangho, Dhoneswar Bey lapen Rustom Kramsa, Sikari Rongphar, lapen Sar Binong Engleng, lapen ari asangho dopik la, alanglitum pensi hadak pini ke nokpak anuttin along vanlo, anut anut aphan nok achethok tum lokpo nangthupong nangthupedi pu pen chengloklo, press media keklem abangphu an tame a mobile thijok, lason ta do ingbai laklak nang video tudi pu ma laphan video patuli longledetlo nangkiplung di. Nang dei, kong kopi, pen, kopi. Ake, mane son, Karbi Aron Barim ahemtun, son chorpi chuphi ahemtun ke kim longle tho laso area ke. Mane kim longle lapen laso alongle along ke 1 inchi ta pi-un-e lake Inglongkiri Sport Committee alongle pusi pu. Alanglitum bang phone si do, nelitum bang pharo phli bak do, seta nelitum jok ta latum aphan ardep tet ave, ketheng kechok, ingchek che, ingkangchek lahai ave. Seta alanglitum abang ke jakong kethe pensi vanglo, ja menmen vanglo, nokpak ot tanglo, an ahem kethe pi ta ekdom aniyok thum laplo. Hangsong ta bai thom ne dolang la, tinggi di popo karlo kerang. Anke latum ta nangklo rulo, hangsong pensi nangklo nangklo it at atlo. La-an chot kali sarpimar than ta choibung laklak, ingbai laklak, kardep lahai ta dolo, inso meme ama. Pudam ete Karbi akhei angbong lake, Karbi Aron Barim aphan nangkelang seler atum alanglitum konane, kopi adhorom atum nong pen tangka cho-en chom tahai mene, kali tangte latum kopine, amena aphan power exercise tahai mene, rong along BDP pu ta chethan alanglitum rong along BDP pu ta pu, lasi neli pudam abang lahelo, je lake Thengbeng Engleng alongle si, alangli longle puson neli pupe, lapen ladak Chandra Tokbi alongle puson neli pupe, lapen ari asangho atum alongle puson neli pupe, seta alanglitum abang ke jakong kachepaklang, orang kachepaklang, bidi langno, sori langno lahai keklem, rong, mane amethang methang aphan alom kachepathe, methang methang aphan kacheparoka, laso ajok pensi Aron Barim ahem ke pini arni an ke aphrang ke hem me kai choklo, ditrin selam del. Non adihu abang ke nokpak pensi anut anut aphan ke ku pen kiplung dak a video mata to phere meme phere me lang hai he jok ta ekdom chialo ma bang an ekdom nangbor pak bang throk senior ke ba hor junling junling lason tadi atum eklem. Lasi mane neli pini ning dukpiklo, KKCA poster do-an ajat angton ta bilo dak. Phalangno laplo, ke latum ahem ta aphrang, lapu hini atum aphan tame record dolo, alangtum ahem tame, hem chikri lo pu angsong, ekdom parlu pame si khaibong pe kichut kichut lason ta dolo, ami kichut kichut lason dolo, ekdom nokpak pen ekdom, police atum kevang asonsi alangphan pinchong ta ekdom kom chem si ekdom, aduk-i an lang selam dei pu alanglitum pudam ete mane rong arlo mane la terrorist lo alanglitum arlo arlo pe alanglitum terrorist lo, non abai theklong daklo je monit aphan dom kipi, lahai theklonglo, pen ketheng kechok theklonglo, nekri nekda nephan ta ne choing tum lok nokpak pen nangkevadi pu chavelo, neli dharna mesen tiri mesen ajoksi, neli ri sangho atum do-an, menmen, alanglitum aphan deng un-etlo, Thengbeng Engleng si nephan nangkepathi pu lapen Chandra Tokbi, alanglitum pen chenglok, ari asangho atum mane ekdom khaibong thepikpik nangthengji pu setame arnam akanghon pen neli law and order, SP aphan, DC aphan phone lolo, OC aphan phone lo, loge loge police atum vanglo, lasi netum kejoklo. Lasi netum ipudai abang ke Karbi Aron Barim adim, karkli kaphijo adim ke ano hok tin arong tin ahavar tin karkli kaphijo adim ke pidun nang ma pu. Non neli tame jo non keklem un nangko neli kurusar kali. Seta la Aron Barim atum aphan ingthur pon ingtung neli tame yarta komhek poi phis tame Aron Barim adhorom aphan chinghonpik, lapen neli pran tame neli chipidetji, neli Aron Barim apharman, karkli kaphijo apharman pen, laso pirthe along bang, laso dhorom aphan nangkelang-e pen neli pran nangpathilotji pute nangpathilot nang penap nang penapji ko penapji si neli ke welcome, neli pran vai neli chinghon he, KKCA a logo an nang-ingsekpilaplo, pini Nelitum ke KSA la-an ahavar ke-ong angbong tame non jo chetong kom he abang ke ajo apor pinak menmen pinak lasi kadokave ta vangpo pulo phone chelolo. Si lapen Karbi Anglong Autonomous Council alongle lake Thengbeng Leng alongle ta kali, mane Chandra Tokbi alongle ta kali, lapen hala Thaneswar Bey alongle ta kali, Songja Timung alongle ta kali, lasi ladak nelongle lo pu apen alangtum hem kachekim er set tum set lahai alangtum keklem abang chokche. Pini tangte, nelitum ke hem kimke lang mati dak ke pan apan ande ata alanglitum abang klembom, nelitum abang pulo chingvai pajut sinang lahai lam nan lam chepachoi nang chingvai er jat er le itum lam chepajut nang pusi kipulo. Sitame pini nelitum amonit aphan nangkethengpi nangkechokpi lahai pen chenglok, nelitum amonit aphan ko-an areng ahut kepaso chijinso meme alanglitum rong along vangpo, methan than noi pupo, methan ahai si kepathengpo, hala Bidya Engleng ke methan thengpi buklo tho. Latum kether kehap rong amethan pathengbom si a-ok patun peme si chokang kede pada dopo. Jo, hakhi do jo. Sob ta do, mane methan, ilitum Karbi ke methan ok chokertang puta alanglitum keklem abang ke methan hai da pat, ma abang lo la, binong, oh, Songja Timung, Songja Timung do. Songja Timung do, methan theng ambobo, ke kesa hai do, si pun. Ta methan ok chokang ke chola. Hai alam ta klanglo, oh, chokang hai dia lo. Lasi neli pu abang ke ako Songja Timung alongle ta hadak mata do. Si alangli inut song amonit pina apo alang ta matha peme nangji apotlo. Neliphan target ani inut ta sang pachilong choi Karbi anim aphan pachi-un-e. Neliphan choi nelitum aphan anang pachi aji seta Karbi anim aphan pachi-un-e, Karbi adhorom aphan pachi-un-e. Lapen nelitum ke laso alongle Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang akehai lapen Team Karbi Anglong MP Amarsing Tisso, Lands and Revenue EM aphan ta chenglok kadokave department thomkep pachunilong labangso alongle abang ke sorkar alongle pina apotsi sorkar alongle apotsi nelitum areng ahut keso atum bek aphansi longle kenang nangji pusi nelitum ke chuningrilo. Tangte la nanglitum a-poster kangsek aret kedong aret laso aputhak ke nanglitum aphan nangkelang un-e putong pupo ma mate kosonlo nanglitum ahin? Lason si putho Karbi Aron Barim, Karbi Aron Barim atum ke lason hemtun kekim nangji ba lason dovan kekim se karkli lahai, mane bongchir arnam kepu lahai ke sob politics ta. Nelitum aphan ke BJP Tuliram Ronghang army, mane sob aphan ta neli thanang pu abang ke je nangtum ke BJP army. Neli pura abang ke lasi nelitum abang ke Aron Barim akam keklem ke dak jo non mane ke APHLC dolo, mane ke Congress dolo, mane ke BJP dolo, mane ke lason lahai party ke la amethang amethang individual lo lake, kekroi alanglitum kekroi aling lo. Mane ke dak sakuri do abang dolo, mane ke auto chube abang ta Aron Barim pu abang karkli aphi jo hem di dang tar kachinghon ke nelitum ning isi nim isi pensi nelitum chinghonlo, nelitum cheraikomlo, lapen non isi alam pudam abang ke lasi karkli adovan along latrine selam det chinilo bo, sila. OC ta, OC non, SP non, ajan ta nelitum ke rong a-VDP, nelitum a-pocket lo, do-et pusi ta, ako burbok pu nelitum aphan ke kilu renti, nangtum aphan angtong si nelitum ke, mo lango inut pen inut, inut pen inut, nelitum ke kopi si nangbi un-e ma. Lasonsi nelitum aphan kachingkri, athema nelitum ke rong a-VDP tangho, pen Karbi Anglong rong asar amei along district committee amei phu tangho la Chandra Tokbi pu abang ta. Ako labang lasi neliphan nangke-orchenglo, di, la nokpak van ham pen lo. Oh, cheteng nang, oh, cheteng nang, por ekdom iri pu isu, ekdom pulang pantai, hai do. Mane, Aron Barim Honghari pu amen pen, mane lahai klemtap klemphu, klemtun kaparjap tangho, mane bur kamatha tho, segar pi tho, lahai keklemtap pu. Ente ala, lo phanta, so, nang ipu pu abang ke theng ipu lahai do phanta. Oh, purusa si nang ipu. Oh, lasonsi kipu. Ako la anchot ta kalilo, anur anur aphanlo. Ane kiplung chiting-e ti ho, mane hadak ke di no, jongsi apini nelitum muti boso pan paprang prip pu asonte inut bak aphrang ke dam-etpo tame be sangho itum along dun mei phu akehai aphan choro nai, ekdom muti boso pan paprang rong ma monit atum hadak chechoi chethenglo, bang nangthenglo nangchoklo he seta itum amonit apran damde ta. Ako isi prai abang ke reporter amonit aphan. Neli alangli reporter chini, news channel abang pimi amen pimi ate. La alangli helo. Alangliphan ke ekdom hiri lo. Non ma nang nopak pen nang bujai nanglang ma, nangthan nanglang ma, nang ardep rap, nang ardep i nanglang ma. Biat laso mobile pu. Lasonsi alangliphan ta respect pipe, reporter aphan ta respect pipe. Laso amonit atumsi non anta police atum arrest relang, non anta OC atum pen chenglo kadokave atum tame, alanglitum arrest relang, si alanglitum aphan arrest nangpo, lapen laso alongle abang nelitum chelongvek nangpo. Lapen nelitum ke lahelo, pen nungve pen sitame Karbi Anglong Autonomous Council atum pen chenglok song hamphang dopik apotsi nangchelangdunnon, Karbi thi sita Karbi nelitumsi thipo, nelitum ke nungve tame daksi nelitum ke choche yunje pensi nelitum ke, jo non song kangchir kalang-it pen, jo hem along le, itum hem methang methang hem biri bithung kachepangchui aphan le labangso kachesong kali, methang Karbi adhorom tereng nangji, sining pirthe adang along tereng nangji aphanso. Athema aron ta dokok ke, freedom of religion. Article 25, 26, 27, 28 pen hadak ketok dokok ke je nangtum methang mena mena adhorom kacherai nangji aron do pu ketok dokok ke. Tangte laso aron neli theklonglo, theklong pensi constitution ta toklo, so constitution ketok ateng pensi nelitum dhorom akam klemlo. Lapen klemlo, hemtun ta non kimbomlo, non kaprek kaprek asai amu tame non nelitum klembomlo, chikethe keding pen chingkibomlo. Okol ladak Karbi Anglong Autonomous Council aphansi kerap chohang choi pu kali, nelitum Delhi along punon nohok hok bhavan thebung thebung mane la department grant along kedo-an abang ke religion fund konama kedo along ke nelitum hangbompo, rong rup along ke hemtun barjapo. Non nelitum Central Committee along aphan kali, rong da rong 79 atum rong 45 arat arong asar atum an chedon sar, longri asar chedon sar si hadak nelitum hemtun kim nang pu neli along hukum nanghanglo. Nelitum area ta nanglangtu kurupo, lapu ta undevelop onglo, lapu ta kachingthur amo avedetlo, lasi lapu ta nangthur nangji pu anta nanglangpon nangji pu anta nangrap nangji pusi hadak hem bang longle rat pen ingvailo, rat pen alonglelo, council alonglelo, lasi council asor si laso alongle kadai tulo po, council asor si nangrap nangpo, ako ithe pu abang lalo je Thengbeng Ingleng atum tong forest ma. Forest alongle pute Thengbeng Ingleng tu nangdok ladak ke nokpak pen nang ka-eviction ne alam ave. Seta nong ke latum si nang-eviction un rong ke. Nelitum aphan kelang sila abang ke nelitum angton pen DGP amonit tangho. Pilo nelitum alangtum result nangpaklang thek ma, la angton amonit BJP ma. Nelitum aphan lason si nangpu. Ke KKCA do-an ke Tuliram Ronghang army pusi nangpu. Nelitum aphan ke. Lasi nelitum abang ke alanglitum aphan ajat ta pu ingtungtelo, alanglitum hi-i kereng lut choklo, alanglitum hi-i kereng pamelo, lasi arrest nangpo, lapen me kecho a-case pen chenglok monit aphan nokpak nokkek pen attempt to murder, attempt to murder a-case si pi nangpo, la chot kali monit areng ta solo, hem ri ta pri-etlo, hem ri kepri a-case ahai tame dak nelitum FIR pilo, sa non anta respond abang itum theklongle la. Lahelo jo. Lapen havar do-an atum sitame vangnon, khei akesung, penap penapdik ke pene amei asong kesung along sitame cherap chetute pote itum a-Karbi ke non anta lapusi dokokpo. Lasi neli pu abang ke Karbi aron barim, Honghari adhorom bang chinghonlo, havar do-an atum neliphan ove kimi angbong inut nangjapon thekji pu ning nangkachethe pensi neliphan secretary nangbaklo, neli le saru sarhang pen kurusar lapuson kali, kurusar e kurusarlo, neli kuru do bang koi thomkep sose, bong chorjir chorjir, beng chechorbir chechorbir, neli kurusar lapu East Block ta neli la-an akurusar bang phokep throkkep bang pharo bak do, neli tiput chera chok peme pi peme peme si neli kurusar neli ta kacharli dunlo. Pen aron barim atum hem chikim kertang, hemtun chikim kertang, Rongker ahemtun kim kertang, Adam asar hemtun kim kertang ke aron alu tokte. Sixth Schedule kelong ta karkli kaphiyo ajutang pensi kelonglo. Sixth Schedule kelong ta Karbi khei kangthim pensi kelonglo. Sixth Schedule kelong ta khei kangthim pensi kelonglo. Ladak nelitum Lokhimon hang kepinrem alam ave, Christian hang keputot alam ave, ajat adhorom hamada ki nelitum kasorsa pon ave, nelitum methang Karbi aron barim aron, nelitum ta kacherai kom thasi labangso KKCA kesenglo, pini la-an apor nangletanglo, areng ahu keso abang keso jo. Karbi arat atum ta nanglangdun tha, lalo jo. Ido de la nelitum hem, Timung hem mati. Nge la rong siam nit nangrap un-e pute nelitum ke bithi ne kereng ne ke. Pare nokpak pen akhai bong masi ini nangkechun nangkechunlo la. Tede hem phli, hem phli tong the kota areng keso ipo. Hem ne hang ke. Son ke police nangkepon ateng nelitum hani. Da aphi da phrang police nangjeng toi. Chuning si malom ne. Oh, chuning di. Atarik bang, orang tarik ni kue kuden. Pi aputhak lo? Kali hem nangchikim nun. Hem nangchikim ri, mane nelitum bang adi. Committee along hem chehang lo he, chehang lo ma. Bang ne ke committee ke lar le, nelitum ta lar lo ngo bia lo ma. Lar no lo ke nelitum lar phi la phi, ho phi ba hem nangchedang ya lo. Mai ke lasi, rong si asor si yang kur so hem nangkim pi pu. Ta si non nelitum kedo lo ke non nelitum dokok pen ko kurusar hem ta me kai chok. Ke la me kai chok aphi ta ko non pini dang ko hem kim thulo mati, ko pini dang ahem panghu thulap lo mati. Ping develop an vet lo, ping develop an vet lo. Pilap nangthum pilap lo birap para. Bengleng lo, ke hala Binong lo, Tohon Be lo, ke Kaktang. Sondrotok. Tumang. Bang. Aron barim aphan kelang sile lo, lahai atum ke aron barim. Aron barim aphan kelang sile hui pia lo atum ke. Bang aron tong kedun tun ne, mante kopilo ne he. La aron barim hem kekim lo dia. Hem anta nangtang kopi lak kopi asi. Bang nelitum aphan target nangkebi. Ako nelitum aphan nangkeputhu. Havar, belek belek havar atum ta dobo. Non ma chetoi lam mo ko toite pulote nangli netum plungpo havar atum aphan an toi lam mo. Nelitum aphan nangpu he. Toite pulote netum plungpo ke damrup ke havar atum ta thire do mati belek belek ahavar havar pen nangketoi mati pini. Rong throksi. Chedon sar gaonbura atum abang chedon sar si laso ahem ke chekim mati. Chekim la aja along ke hem arbung arthe bunai lap along ting di block an jalo bang. Hala thengteng leng lo first nangke-oi ke. First ke nangthumpi lap lo paru ru ke angsong kedo atum ta bang ithom bang ko ke aro. Song dokok an ta ako arum pen si pidun long ke nang. Lo lo. Non lo lo ya kon lap. Non ke kesuk ke nang non ke. Areng isu atum aphan ane medical kon lap. Areng isu neli hem asor ta areng isu atum le a video ta neli long do. Anke hem anum jok atum lahai anta a video neli first pensi uthai dun lap he. Anpare ana neli hem asor aphan theng jok atum aphan abang ke neli ta cherap un thekthedet lo anpare a video selam dun rong mate. Plung ta theng lo anke first ke tu pensi a theng ni pulo nangkekat hedi. Amat anke tu pen tu bang anu kaprek thidun jok lo anke bercha pensi aphusi karle. Amat anke chere, la kachere ketong ong si do puson tin neli hem asor ke pini ke apran masi kereng si theklong dilo. Tangte la thengbeng ingleng, non la hem nangpachikim longledet abangphu ke Christian ma mate Honghari lo? Latum ta Honghari lo. Honghari. Honghari si kai kita aron barim si chiklem bom latum ta chokri chophejo hem peng hemphu no latum ta chokri chophejo lo mate alangtum ta aron barim lo kopisi la pini hemtun kekim along kopisi latum nang-etek dun nanglang ma he aron masi avelo di kali. Alangtum ta aron barim chematha nangkok lo. Tangte latum kaprek ke kalilo latum amat lo hem ke la hem ke kai ke neli theklongle he. La a group ke latum lo anta amonit dekong pen a team pen latum rong isi pen lo latum. Ladak nang-etek ke pining le thot ta lason lo. Pining le thot abang ke la angton pen amatsi la hem anun jok anta tukra bonai lam mate lasonsi la alangtum chepare lo ke nopak ta arsolep arsolep si latum ke vansi hem anun jok anta pilap lo hem anta baru lap lo angsong la arbung kerak atum anta latum ta nangklodun lap lo. La hem la nujok pi alugot si ladak amatsi nangklodun lap lo latum ta areng ahu keso ateng mati di alangtum first pulo jakong jithor nangne pu ante jakong jithor nangne pulote ante hala hem kekim ke rat ajakong kali mante di rat ajakong lo mati alangtum si jakong jithor nangne si pute nopak kere kere vansi la hem anujok lahai pilap si ako monit anta etek chun ako alangli methang atum si ako pamo he ningje lo netum ke areng keso longle netum le first areng kepaso kali alangtum si areng kepaso neli chethek long lo lo neli video bonai dun lap lo areng keso ke nelitum amonit si areng keso paprang alanglitum amonit aphan ke inut ta adeprat ave paphoprat ave injek-ser ave lamsam pen le chipu nang lamsam pen chipu nang si nelitum amonit ke lasonsi anta alangtum ke jakong thuk alangtum jakong thuk jakong thuk nangne pusi kachipu mati di anta jakong thuk ke alanglitum si kechokche lo.